Smiley. Johan. Johan. Kuule. Thanks, Johan. Johan. Hola, Kius. Moi, Kius, et teda. Tüdrukud, ma ütlesin, ma ei lähe sõjaväkke, ma ei lähe kuhugi veel. Oleme kohal. Näe. Võta praegu see. Ma käin käbe üleval ära. Ma toon juurde. Tulen kaasa. Toimub, Lauri! Jumane, see on taksajuht. Kuule, saad sa talle 60 krooni anda? Ei ole vaja. Kuule, mida sa lõgistad? Sa pead keerama seda. Karin, ei ole vaja. Oota! See asi, kus te mu ema tunnete? Ma ei osanud seda kuhugi saata. Ema, miks sa talle isaarmee ordeni annad? Kes see mees on? Ah, kes see mees on? Kunagi ammu. Ma... Ema, sa ütlesid, et isa on surnud. Oligi. Ema, sul on isegi matuse pildid on albumis. Ta oligi surnud. Aga siis tuli välja, et ta oli pool aastat vangis olnud. Aga siis ta tuli tagasi. Aga see inimene, kes tagasi tuli, see ei olnud enam. See inimene, keda mina tundsin. Anna mulle andeks, kullakene, sa oleksid väärinud paremat isa. Ta öösiti karjus. Ta käis päeval karusselliga sõitmas. Ütles, et see meenutab kopterit. Kullakene. Aga anna mulle andeks. Anna mulle andeks. Sõitsu.
sa tagasi ei tulnud. Sealt ei tule mitte keegi tagasi.